Амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи ала игәылҭәаауа аныҳәаҿы ицәыргоуп абиԥарақәа еиқәырханы иаарго атрадициақәа аазырԥшуа еиуеиԥшым анапкымҭақәеи амилаҭтә чысхқәеи, убарҭ зегьы рбарц рылшоит арахь имҩахыҵуа. Амшен, ари хыԥхьаӡара рацәала ауаа еидызкыло, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традициа бзиак аҳасабала ҳтәылаҿы еиҿыркаауа ныҳәоуп. Араҟа улаԥш рықәымшәар ауам еидкыланы ицәыргақәҵаз еиуеиԥшым аҭоурыхқәа змоу, анкьа рхы иадырхәоз амаҭәарқәа жәпакы, урҭ аныҳәа хәҭак рзалхуп. Всем селом мы помогли друг другу организовать уголок исторического быта акшинского народа, собрать, у кого что сохранилось из истории, из наших дедушек и бабушек, которые взяли с собой из Турции во время геноцида. Сохранились, у нас есть там старинные утюги, танцевальные народные лапти. Я не знаю, может быть, это было что-то лёгкое, как бы маленькое, можно было сохранить и привезти с собой. Не всё могли брать, конечно же. Моей бабушке было 13 лет, сестре было 14, когда они приехали сюда. А дедушке моему, он был на 30 лет старше. И в селе Агараки они поселились. Этот станок сделан в 1941 году. Там у него где-то даже клеймо сохранилось. Бабушкин брат, прадедушка был мой. Это его руки, он сам был плотник. Последний раз он работал в 70-х годах, когда я ещё в школу ходил, прошлого века. Сегодня, когда вот в это мероприятие вы решили восстановить его, показать, даже никаких чертежей, просто чисто по памяти удалось. Он лежал у нас, у тётки на чердаке. Во время войны в крышу попал снаряд, много испортилось, поломалось, несколько досок осталось. Ну, в другой деревне, в соседнем Гульрипшском районе, ещё нашли часть. По памяти удалось восстановить. Аныҳәаҿ ицәырган хыԥхьаӡара рацәала зыфҩы лаҳалаҳауаз амилаҭтә чысқәа, ахәац иалху ақашь, абрынџь зыҩныҵҟа иҭаҵаны иӡу аҟаб, еиуеиԥшым акәац лыхқәа, ахаамыхаақәа, ажәакала, иарбан чысхку араҟа иуԥымлоз. Муку, чеснок, там, зажарку с чесноком, потом мята добавляешь. Вот это получается каша с крапивой. Это сезонное блюдо. Голубцы у нас много видов, но здесь мы делаем голубцы, вот это, заправляем перцы с капустой, с лоханой, с виноградными листьями делаем голубцы. Вся, кто как любит. Это гапама, армянское национальное блюдо, которое запекается в духовке. Это тыква. Внутри тыквы находится рис и разные сухофрукты. Аныҳәахь имҩахыҵыз рыбжьара иҟан ҳтәылаҿы ԥсшьара ҳәа иааны иҟоугьы, дара ццакы-ццакуа рҽазыршәон араҟа имҩаԥысуа зегьы рбара иахьӡарц. Я впервые в Абхазии. Я в восторге от этой страны, от её гостеприимства. Вот, очень рада побывать на этом празднике. Спасибо большое за организацию этого праздника. Армянская кухня великолепна. На данный момент я попробовала пирог с сыром. Светло, радостно. Здорово, что люди объединяются. Вдохновение такое чувствую, спокойствие. Очень счастлива и благодарна. Асценаҿ акәзар, уаҟа иҟан ашәаҳәара, акәашара, алафқәа рҳәара, иқәгылон еиуеиԥшым аколлективқәа. Амшен аныҳәа ҳтәылаҿы сынтәа ԥшьышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Есышықәса уи ахьымҩаԥырго аҭыԥқәа еиуеиԥшым. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аныҳәа хықәкы хадас иамоуп ажәлар реизааигәатәра. Праздник Хамшен — это быт и культура амшенских армян. Мы его называем и праздник урожая. Мы его называем праздником дружбы, потому что мы сегодня и всегда хотим сказать, в первую очередь, коренному народу, что мы на этой земле, зная, как было нам трудно, когда наши предки приехали на эту святую землю, они нас принимали. Поэтому мы решили, что наша программа такая многонациональная, у нас абхазские танцы, абхазские песни, и мы говорим абхазскому народу, мы вместе должны решать все проблемы, которые стоят перед нашим государством. Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гәылрыԥшь уҳәа Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа доусы ирыман рхатә кәакьқәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны аныҳәахь ишааз Шәачантәи ааԥхьара змаз аерманцәагьы. Хышықәсоуп ари аныҳәа убасгьы иалахәуижьҭеи Аԥсны Ахәаахәҭра агылхратә палата. Раԥхьа инаргыланы иахьатәи аныҳәа иалахәу зегьы, ԥҳәысгьы хаҵагьы, исасугьы иԥшәымагьы, ҽаамышьҭала ҳарасҳәоит. Аерманцәеи ара иқәынхо ҳареи ҳаилахәуп, ҳкультура рыдыркылеит, аԥсуа бызшәала ицәажәо рацәахеит, аибашьраан аерманцәа каторжникцәа фырхаҵарала иҳацеибашьуан, ааглыхратә хәаахәҭратә палата есышықәса ҳалахәуп, уи аԥхьара иҳамаз ҳадаҳкылеит. Арахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа ракәзар, урҭгьы зырлахҿыхшаз ыҟан. Аныҳәа официалтә хәҭаҿы иалацәажәан аҭоурыхтә ӡыблара иалҵны агеноцид иацәынханы Аԥсны ахыҵакырҭа зыԥшааз амшынтәи аерманцәа рхылҵшьҭрақәа шракәу Аԥсны иахьа инхо ари амилаҭ ахаҭарнакцәа реиҳараҩык. Ҽнак ала имҩаԥысуа аныҳәаҿы еилагӡоуп амшынтәи аерманцәа рмилаҭтә культура ган рацәала иаазырԥшуа аусмҩаԥгатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.